Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom mloog sawv daws. Ua ntej no vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd hnub no kuv tus kheej uas yog txiv nraug Tooj Yig kuj npaj tau ib zaj neej neeg yuav los mus tham thiab los piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog. Zaj neej neeg no muaj lub npe hais tias mus tsis txog kuv txiv lub hom phiaj. Yog li ntawd kuj caw ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog zaj neej neeg no thaum pib kom mus txog thaum kawg seb ho yuav zoo li cas nawb. Nyob rau ntawm kuv lub neej, kuv kuj yog kuv niam kuv txiv lawv ib tug tub thiab, xws li tias kuv txiv kuj yug tau peb coob leej ntau tus thiab yom. Kuv txiv yug tau peb, peb leeg txiv neej ho ob tug muam na. Ces peb sawv daws kuv txiv yeej yug peb, peb yeej nyob nram nroog xwb, ces peb txoj kev loj los ces peb yeej tsis paub mus ua liaj ua teb. Ces peb loj los mus ces kuv txiv nkawd yeej coj peb mus kawm ntawv xws li tias tus loj peb hnub nyoog kwv yees li 8 xyoo 6 xyoo ntawd xwb ces peb kuj tau mus kawm ntaub kawm ntawv lawm. Ces thaum peb mus kawm ntaub kawm ntawv ntawd ces kuv yog tus tub ntxawg na, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej cia siab hais tias tus tub ntxawg yog tus yuav los mus nrog niam nrog txiv nyob los yog tias tus yuav los mus tuav niam txiv lub cuaj lub yig lawm yav tom ntej no na. Yog li ntawd kuv cov tij laug los lawv kuj kawm ntawv tag maus 6 maus 7 ntawd xwb los yog tias au xam au xij ntawd, au xam ntawd xwb, yog lub sij hawm ntawd mas nws muaj txog au xam rov qab los xwb. Ces kuj kawm tas li ntawd ces kuj mus kawm ua khu tej ntawd na. Muaj ob tug ua khu ces thaum ntawd kuv txiv kuj hais tias cia kuv thiab ob tug muam ces yog ob tug ntxhais lawm ces kuv txiv muaj phem hais tias yuav cia kuv ob tug ntxhais ntawd mus kawm ua kws kho mob no na. Tus hlob ces mus kawm kws kho mob, ho tus yau ces yuav mus kawm npas xis kas ngws ntawd yuav los mus nyob hauv txhab nyiaj txiag no na. Ho kuv tus kheej ces kuv txiv yuav cia kuv mus kawm ua ib tug thab nais qhuas los yog ib tug lauv yawm ntawd. Yog li ntawd kuv txiv txoj kev npau suav mas kuv txiv yeej vas phem zoo zoo ntawm hauv paus los lawm na. Ces yog li ntawd ob tug hlob ces yeej mus kawm ua khu ces kuj tau raws li kuv txiv lub siab xav lawm. Ces muaj ib tug ces nws kuj kawm tsis tau zoo ces kuj tawm los yuav poj yuav sev xwb na. Ces thaum no tshuav ob tug muam thiab tshuav kuv uas tus tub ntxawg peb tseem nyob tsis tau yuav poj yuav sev, tsis tau muaj cuab muaj yig xwb, tab sis yeej kawm ntawv txog maus 4 maus 5 ntawd lawm thiab na. Ces kuv txiv yeej vas phem hais tias ob tug muam ces ib tug ces yog kawm tiav maus 6 ntawd los yog maus 7 ntawd lawm ces yuav muab xa mus kawm nais maum los yog kawm doctor ntawd, muaj ib tug ces yuav los mus kawm npas xis kas ngws ntawd. Ho kuv tus kheej kiag ces kuv txiv yuav xa kuv tuaj mus kawm kod maim los yog tuaj mus kawm lauv yawm no. Yog li ntawd, nyob rau ntawm peb zos ntawd ces kuv ob tug muam kuj kawm ntawd ces kuv txiv kuj hais tias yog kuv nyob ntawm peb zos ntawd kawm lub tsev kawm ntawd xwb ces nws tsis muaj qhov chaw kawm ntxiv los yog kawm phwb no. Kawm phwb ntawd mas yuav tsum tau kawm phas xas Askiv, yuav tsum tau kawm phas xas lej, yuav tau kawm phas xas Askiv, phas xas Xo-viaj tej ntawd thiab yuav tau mus kawm phwb kawm lej tej ntawd kom keej no na. Ces yog li ntawd kuv txiv thiaj tau xa kuv mus kawm nyob rau lub tsev kawm nrov nrov nyob hauv teb chaws Nplog ntawd xws li lub tsev kawm Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yeej paub hais tias lub tsev kawm ntawd yog ib lub tsev kawm uas lawv xaiv cov tub cov ntxhais kawm zoo tuaj mus kawm xwb no na, nyob nram nroog hauv Vias Cas ntawd kiag. Ces thaum no kuv kuj yog ib tug kawm tau zoo thiab ces kuv txiv yeej cia siab rau kuv heev ces thiaj xa kuv tuaj mus kawm rau nram nroog, kawm rau lub hias tub kawm keej ntawd thiab kawm tshaj lij kawm tau zoo ntawd. Ces thaum nyuam qhuav tuaj mus txog ces tuaj mus kawm na, tuaj mus kawm rau xyoo ib ntawd ces kuv yeej rau siab ces kuv yeej kawm tau zoo heev thiab. Thaum peb mus sib xeem sib tw, xeem lej tej ntawd los yog xeem phas xas Askiv ntawd ntawd los kuv yeej yog ib tug tshaj lij yeej xeem tau zoo heev ces kuv txiv lawv yeej, kuv yeej tau txais npais nyoob nyaus los ntau zaus lawm. Ces kuv txiv txoj kev cia siab ces yeej xa kuv mus kawm kom tau lauv yawm xwb. Yog li ntawd, xyoo ntawd uas yog xyoo kawg ntawm kuv txoj kev kawm qhab xa mas ntawd lawm, Ces kuv txiv yeej mus ntiav nrhiav tau ib qho chaw tias kuv kawm tag maum xya ntawd ces muab kuv xa mus kawm tau rau lub tsev kawm ko laus yawm ntawd no na. Ces kuv txiv yeej mus muab nyiaj muab txiaj mus xiab tej nom ntawd tag lawm hais tias kawm tiav ces kom lawv tseg ib qho chaw rau kuv txiv tus tub uas yog kuv ntawd. Ces lub sij hawm tom qab no ces kuv tuaj kawm kawm ntawv nram nroog ces kuv ho tuaj mus tham tau ib tug hluas nkauj na, kuv mas twb tsis tau tas maum xya ntawd. Tab tom yog xyoo ntawd yog xyoo kawg ntawm kuv txoj kev kawm qhab xa mas xwb. Ces kuv tuaj tham tau tus hluas nkauj ntawd lauj, ces tus hluas nkauj ntawd los yeej tham zoo thiab, tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv los kuj yog neeg muaj nyiaj thiab yom. Ces tus hluas nkauj ntawd luag yeej muaj nyiaj ces lawv yeej muaj lub cav thiab ntawd, ces yeej tuaj mus ntsib ntsib kuv ntawm tsev kawm ntawv los peb lub qhov chaw nyob ntawd thiab, ces nws tej hnub vas xaum vas thiv tej ntawd los nws yeej coj kuv wb mus ncig ua si. Ncig ua si nyob rau qhov chaw ncig ua si ntawm hauv tuam ceeb Vias Cas xws li tus hluas nkauj ntawd kuj coj kuv wb mus ncig ua si nram uas Vaj Xias Khuam los mus rau Xuam Phwv Xam thiab los mus rau Pab Tus Xais tej ntawd, tej neeg Khem Khoom ntawd ces ncig mus ua si tej ntawd, mus thaij duab tej ntawd yom. Ces ua mus ua los ces thaum no kuv kuj tiv tus hluas nkauj ntawd ces kuv txoj kev hlub kuj loj zuj zus tuaj lawm. Ces kuv txoj kev kawm kuj poob qab zuj zus lawm na. Ces lub sij hawm ntawd tom qab ntawd ces thaum kuv yuav luag tiav maum xya ntawd ces kuv txiv kuj hnov hais tias kuv tus kheej tuaj mus kawm ntawv xyoo no xyoo kawg lawm, kuv tus kheej kuj los mus tham tau ib tug hluas nkauj ntawd, kuv kuj tsis rau siab kawm ntawv lawm. Tham tau tus hluas nkauj ntawd ces niam txiv kuj ib nyuag muaj nyiaj zog thiab, ces hnov tias tus hluas nkauj ntawd mas coj kuv mus ua si nram Vaj Xias Khuam, coj mus rau nram uas Pab Tus Xais los mus rau Xuam Phwv Xam ntawd, los mus rau nram Xuam Vaj Thab Nab Tham tej ntawd ncig tej ntawd xwb, mus xyuas vaj tsiaj rau ub rau no tej ntawd xwb, kev kawm tsis kawm tsis lab zoo lawm. Thaum ntawd kuv txiv kuj me siab ces muaj ib hnub kuv txiv thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv ces kuv txiv thiaj hais li no: Me tub, kuv xa koj tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv nyob nram nroog koj, kuv ntshai tsam koj kawm tsis tau zoo. Nyob pem peb zos no yeej muaj chaw kawm kawg tab sis kuv xav tias koj tuaj kawm nram koj. Koj twb tau mus kawm lub tsev kawm, kawm tub, cov tub kawm tshab lij ntawd los yog cov neeg keej tuaj mus kawm ntawd lawm rau rau siab kawm, kuv twb hnov koj moo tias koj yeej kawm tau zoo. Tsis tas li ntawd los koj yeej tau txais npas nyoob nyaus ob peb daim los lawm, yog li ntawd koj tsum rau rau siab. Tab sis cas tom qab no kuv kuj hnov hais tias koj kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj, ces tus hluas nkauj ntawd nws niam nws txiv kuj ua neej tuaj qaum tsag thiab, ces nej kuj mus ncig ua si rau qhov rau qhov xwb es koj txoj kev kawm tsis zoo li qhov qub lawm no. Es kuv hais rau koj yeej meem rau siab kawm ntaub kawm ntawv na, kuv twb mus tsoos tau qhov chaw rau koj yuav kawm lawm, xyoo no twb yog xyoo kawg ntawm koj. Koj kawm tiav ces kuv twb tsoos tau qhov chaw ntawd lawm ces yuav xa koj mus kawm kev cai li choj na. Yog li ntawd thaum kuv txiv hu xov tooj tuaj rau kuv tas ntawd lawm, kuv kuj tsis pom qab hais li cas rau kuv txiv, kuv kuj hais tias kuv mam li rau siab li ntawd xwb. Tab sis thaum kuv txiv hu rau kuv mas kuv yeej xav tias kuv yuav ua kom tau raws li kuv txiv lub hom phiaj, tab sis mas thaum kuv rov qab los ntsib kuv tus hluas nkauj lawm ces kuv lub siab lub ntsws kuj pauv, kuj tsis zoo li kuv txiv hais lawm thiab na. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd wb yeej ua nkauj ua nraug lawm, ces thaum no kuv tso tsis tau nws tseg, nws tso tsis tau kuv tseg lawm. Yog li ntawd muaj ib hnub kuv tus hluas nkauj ntawd wb thiaj tau mus ncig ua si txog lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas tab tom yog lub npus ob phas xam los yog lub npus rag nkoj ntawd. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd wb thiaj li tau mus luais ka thoos na, luais ka thoos ces wb los txog tom kev. Ces lub sij hawm ntawd wb thiaj los mus luam lawv ib tug aub na, luam ib tug aub ces thaum no tus aub ntawd tseem kuj loj thiab ces luam lub tus aub ntawd ces wb thiaj li ntog na, wb thiaj li ntog ces kuj raug rau kuv sab ces thiaj mus pw tim tsev kho mob. Ces lub sij hawm ntawd kuv mus pw tau ib hlis tim tsev kho mob na, ces kuv txiv lawv kuj paub hais tias kuv tuaj nyob hauv nroog kuv tsis rau siab kawm ntawv, kuv mus ua si rau ub rau no kuv thiaj muaj tej teeb meem ntawd ces kuv txiv yeej chim chim tas zog rau kuv lawm. Ces thaum no mus pw tau ib hlis ces kuv txoj kev kawm hauv kuv lub tsev kawm xa mas xwm xam ntuj kawg ntawd ces kuv thiaj tsis muaj npe nrog lawv xeem cov qhab xa mas ntawd. Twb thim tias kuv poob nthav ib xyoos kuv tsis ntlaib nrog lawv xeem na, rau qhov tias lub sij hawm ntawd twb ze lub caij lub nyoog yuav los mus xeem lawm ces kuv ho mus ntsib tej teeb meem ntawd xwb thiab ces kuv thiaj tsis laib xeem. Ces thaum kuv tsis laib xeem ntawd lawm ces kuv tus hluas nkauj kuj tuaj zov kuv tuaj saib kuv thiab, kuv txiv lawv chim chim tas zog, kuv txiv kuj tuaj saib kuv ob zaug xwb ces tom qab ntawd kuv tawm los mus. Kuv tawm los mus ces kuv txoj kev kawm los kuv plam lawm thiab ces kuv tus hluas nkauj los tso tsis tau kuv tseg, kuv los tso tsis tau nws tseg li ntawd kuv tus hluas nkauj wb thiaj li tau sib yuav na. Wb thiaj tau sib yuav, peb Hmoob txoj kev sib yuav mas yeej tsis yog hais tias niam thiab txiv pom zoo mam li yuav, peb xab maim thaum ntawd ces yog kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb sib pom zoo ces wb cia li sib yuav xwb. Ces wb thiaj sib caum los mus txog nram tsev ces kuv txiv ntsia dheev tias yog kuv tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nkauj ntawd mas yog ib tug hluas nkauj kuv txiv yeej tsis tshua nyiam thiab ces kuv txiv pom yog tus hluas nkauj ntawd lawm ces kuv txiv chim chim siab tas zog na. Ces kuv txiv yeej mus haus cawv ces kom lwv kom ntxuav kom tau kuv txiv txoj kev xav ntawd tawm, vim tias kuv txiv ntawd lub hom phiaj mas yuav xa kuv mus kawm doctor, yuav mus kawm lawyer ntawd no na. Ces kuv mus tsis txog kuv txiv lub hom phiaj ces kuv txiv chim chim tas zog ces kuv txiv thiaj mus haus cawv haus npias ces kuv txiv mas xyov yog kuv txiv chim chim kuv txiv los ua txoj muab cawm pleev pleev qhov muag xwb los ua cas kuv txiv cem mas cem mus phab mus li cem puag thaum nyuam qhuav yug kuv los mus na, cem txog qhov kuv lub hom phiaj ntawd cov tij laug hlob tij laug yau ntawd lawv twb xa mus kawm khuv twb xa mus ub li no tag, ho cov muam twb xa mus kawm phab nyaj npas tej, kawm nais maum thiab mus kawm uas npas xis ntawd tag lawm es kuv yog tus tub ntxawg ua cas kuv lub hom phiaj mus tsis txog kuv txiv qhov chaw cia siab no na. Ces kuv txiv cem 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 li ntawd los kuv hais tias kom kuv txiv txhob cem cem li ntawd, cas pes ib sij huam dua lawm kuv mus tsis txog kuv txiv lub hom phiaj los kuv txiv ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces kuv txiv cem cem ces kuv txiv haus cawv qaug qaug cawv ces kuv txiv yeej tsis mloog kuv hais ces kuv txiv chim chim siab mas dov hauv av pw npaum nkaus li tus ub rau ub rau no tej qhov chaw ti ti qhov twg mas kuv txiv mus pw qhov ntawd xwb lauj. Ces thaum ntawd mas yeej txaus kuv xav kawg kiag thiab. Kuv yeej xav hais tias cas ib sij huam xwb es cas yuav mus ua rau kuv txiv txoj kev cia siab poob nthav ib yam li saum ntuj los ti nkaus hauv av lawm es kuv txiv thiaj li chim siab ua luaj li ntawd. Ces kuv txiv chim chim siab ntawd tas na ces puv peb tag kis ces kuj ua plig tej ntawd tag ces thaum no kuv txiv kuj los ua zoo hais rau kuv hais tias, me tub, kuv twb muaj txoj hau kev rau koj tib si lawm, kuv twb vas phem zoo rau koj lawm. Koj ob tug tij laug hlob ces ib tug twb mus ua kws qhia ntawv, ho muaj ib tug twb yuav poj yuav sev lawm los ua liaj ua teb xwb txom txom nyem. Ho koj ob tug muam, ib tug twb xa mus kawm kws kho mob, ho muaj ib tug twb xa mus kawm npas xis kas nws ntawd. Es koj es kuv twb muab lub hom phiaj, kuv twb hais rau koj lub pob ntseg tias kuv yuav cia koj kawm tiav, kuv yuav coj koj xa koj mus kawm kev cai li choj los ua ib tug tub txiav txim plaub ntug no ne, cas koj tsis mloog kuv lus es koj mus ua laj ua las li ntawd. Es yog no hais tsis hais los koj mus tsis txog kuv lub hom phiaj lawm es luag tej hais tias thaum kuv hluas kuv niam kuv txiv lawv yeej yuav tsa kuv yim ces kuv yeej yuav tau tsa koj yim thiab. Tab sis kuv hais rau koj na me tub na, xob tua ntoo tsuas tua nyo zaus xwb, kuv tsa koj cuab koj yim kuv tsuas tsa ib zaug rau koj xwb, yog tus no yeej yog tus koj xaiv koj nyiam lawm, kuv yeej tsis txwv tsis txiav koj. Kuv yeej yuav nta koj lub rooj tshoob rooj kos no kom dhau mus rau qhov zoo es kom tom ntej no koj tsis txhob tu siab rau kuv no na. Ces yog li ntawd hnub ntawd ua plig tag ces thiaj li mus nrog kuv txiv thiab kom ob tug kwv tij ntawd mus teem tshoob teem kos, ces lub sij hawm ntawd los kuv txiv ua li tej laus hais, tij yug ces kwv tsawb, kwv yug ces tij qua. Lub sij hawm ntawd yog kuv txiv yug kuv lawm ces kuv txiv kuj tso plhuav kuv rooj tshoob rooj kos mus rau cov kwv cov tij sawv daws nta, tab sis mas txiaj ntsha, roj ntsha ces raug rau kuv txiv, nyiaj txiag tej ntawd yog kuv txiv ua tus nqi na, ces cov kwv tij thiaj li mus teem tshoob teem kos. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus poj niam ntawd los yog kuv yawm txiv lawv yog ib yim neeg, lawv yeej nyob muaj vaj muaj tsev, nyob muaj koob muaj npe thiab, yog li ntawd thiaj tias lawv yuav noj ib rooj tshoob. Txawm tias tsis loj loj los lawv xav ua tej niag npav xeeb tej ntawd caws rau lawv tej phooj tej ywg tej nkauj muam nraug nus tej txheeb ze tuaj nrog lawv koom lawv rooj tshoob rooj kos ntawm lawv tus ntxhais ntawd. Ces yog li no, thaum mus teem tshoob ces lawv hais li no ces peb Hmoob ces yeej paub lawm tias muaj npav xeeb tej ntawd, lawv muaj ntawv caws tej ntawd ces yuav tsum yog lab dav tua nyuj tua twm noj xwb mas thiaj li yuav txaus niam txiv kwv tij sawv daws noj na. Ces thaum no ob tug tub mus teem tshoob ntawd rov qab los txog ces thiaj li lam tias yuav noj loj, yuav noj ib tug nyuj, yuav muaj, txawm noj me me xwb los lawv cov kwv tij neej tsa ntawd lawv kuj tsis npoo tuav thiab, tab sis mas lawv hais tias lawv yuav noj kom muaj ntawv caw tej ntawv, yuav caw tej muam phauj txiv dab laug sawv daws tuaj mus koom lawv tus ntxhais rooj tshoob. Ces yog li no kuv cov kwv tij thiab kuv txiv lawv thiaj li mus sib sab laj na, sib sab laj ces lawv hais ntawd ces yuav tsum yog noj loj lawm ces lawv thiaj li mus sib tham ces thiaj ua cov ntaub caw, cov ntawv caw, cov npav xaws ntawd thiab thiaj noj ib tug twm loj loj, ib rooj tshoob loj loj rau wb ob leeg. Ces kuv txiv yeej hais tias txawm hais tias kuv mus tsis txog kuv txiv lub hom phiaj qhov kuv txiv cia siab lawm los kuv txiv yug tau kuv ces yuav nta kuv rooj tshoob rooj kos kom ntseg zog puab tam ncej txawb. Es xob tua ntoo tsuas tua nyog zaus lawm xwb ces kuv txiv pab kuv zaum no xwb, kuv txiv tsis pab kuv ntxiv lawm. Ces kuv txiv thiaj ua rooj tshoob rooj kos ntawd loj loj rau kuv nyiaj txiag tej ntawd ces nchuav lawm siv laub siv lug los. Kuv tus kheej los kuv yeej xav hais tias kuv txiv nkawd, kuv mus tsis txog txiv nkawd lub hom phiaj lawm ces kuv tau tus nyab no los ces kuv kuj yuav hlub kuv txiv nkawd, hlub kuv niam nkawd kom tam tau qhov kuv mus tsis txog kuv txiv lub hom phiaj, es kom kuv txiv tsis txhob tu siab rau kuv no. Tab sis cas thaum kuv yuav tau kuv tus nyab ntawd los ua cas kuv lub siab lub ntsws ho tsis zoo li ntawd lawm thiab na. Ces lub sij hawm kuv yuav tau kuv tus poj niam ntawd los ces wb kuj los nyob tau tsib xyoos ua ke ces wb kuj muaj ob tug tub lawm thiab lub sij hawm ntawd. Ces kuv poj niam wb kuj muaj txoj kev tsis sib nkag siab sib cov nyom npuaj rau qhov hais tias kuv niam tais thiab yawm txiv lawv kuj yog neeg muaj, kuv txiv peb yog neeg liaj neeg teb, peb yog neeg txom nyem. Tsis tas li ntawd los yog kuv yog ib tug tsis muaj vis xas xab phob los yog tsis muaj a xij ntawd kuv ces yog los kawm ntawv tsis tiav ces los ua liaj ua teb xwb ces kuv niam tais lawv yeej tsis nyiam kuv thiab no na. Ces niam tais lawv kuj cob cob lawv tus ntxhais ntawd kom nrauj kuv es lawv mam li nrhiav ib tug Hmoob zoo zoo los rau lawv tus ntxhais ntawd los yog mam nrhiav ib tug Hmoob kom txeem tsis muaj muaj nyiaj los kom lawv noj nyog nyob nyog thiab rau lawv tus ntxhais ntawd kom muab kuv nrauj mus. Ces lawv pheej cob cob li ntawd ces tom qab ntawd ces kuv poj niam kuj tau ntxeev siab rau kuv ces kuv poj niam kuj tsis kam yuav kuv na. Ces tsis kam yuav kuv ces pib ua phem zuj zus rau kuv ces ntxiv rau qhov niam tais yawm txiv lawv los lawv kuj ntxub kuv niam kuv txiv nrog kuv thiab ces thaum no kuv thiab kuv poj niam wb lub neej mus tsis taus, kuv ua zoo los kuv poj niam ua phem, kuv hais zoo los kuv poj niam teb phem rau kuv. Tsis tas li ntawd los kuv poj niam kuj cem cem hais tias peb yog tsev neeg pluag tsev neeg ua liaj ua teb tsev neeg tsis muaj hlwb. Luag tej neeg muaj hlwb neeg muaj ces luag tej khwv noj khwv haus hauv lub paj hlwb nyob tej tab laj tej ntawd muag khoom nram kiab nram khw xwb noj tsis tag haus tsis tag lawm. Es tsis zoo li peb tsev neeg Hmoob, peb tsev neeg Hmoob ces Hmoob liaj Hmoob teb nyob liaj nyob teb khwv nram lub luag liaj luag teb luag qoob luag loo los noj xwb, yuav noj ib yam dab tsi los mus hu nram liaj nram teb xwb. Ces nws lub neej nws rhuav dhau lawm nws tsis kam nrog kuv mus kuv lub neej mus nrhiav noj nrhiav haus rau qab roob hauv roob los yog mus tom liaj tom teb ntawd nws lub neej nws yuav pauv mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau tej kiab tej khw los nws yuav mus nrhiav noj nrhiav haus hauv lub hlwb xwb, nws hais ntawd rau kuv. Ces sib hais ces tsis sib haum ces nws thiab kuv thiab kuv poj niam wb thiaj tau sib nrauj na. Wb thiaj tau sib nrauj qhov ntawm no, wb sib nrauj tag wb sib tso tseg tag ces kuv txiv kuj hais li no rau kuv thiab, me tub, txawm hais tias nyab neb sib nrauj tag lawm los koj tsis txhob tu lub siab es lub sij hawm no neb twb sib nrauj tag lawm ces koj ua ib siab es koj tso ob tug me nyuam ntawm no rau koj niam wb zov es koj rov qab mus kawm na, koj twb kawm txog maus xya lawm ces koj rov qab mus kom tau daim npais pab kaj cau maus xya ntawd xwb. Tso kuv yuav muab koj xa rov qab mus kawm lub tsev kawm kev cai li choj ntawd kom koj kawm tiav raws kuv lub siab xav na. Lub sij hawm no nyab ua siab phem ntawd rau koj los koj kuj xav zoo hais tias tej zaum nyab yuav ua ib qho zoo rau koj txoj kev kawm thiab es txhob xav ntau ntau yam. Es ces kuv rov qab muab koj xa mus kawm ntawv kom tas maus xya es koj laib daim npais pab kaj cau maus xya ntawd tso yuav xa koj mus kawm los yog kom tau raws li kuv lub siab xav no na. Yog li ntawd, kuv txiv thiab kuv niam nkawd ob leeg thiaj tuaj yeem yug kuv ob tug tub ntawd, ces thiaj rov qab xa kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv dua. Lub sij hawm ntawd nkawd kuj tsis pub kuv kawm nyob ntawm thaj tsam ze ntawm kuv poj niam ntawd tsam wb sib tham tau ces wb rov qab sib yuav. Yog li ntawd thiaj xa kuv mus kawm deb deb lawm, kuj mus kawm nyob rau sab Xiav Khuam ntawd lawm. Ces xyoo ntawd yeej yog xyoo kawg ntawm kuv, ces thawj thawj zaug ces kuv kawm tsis tiav ces yuav poj niam ntawd lawm. Ces tom qab wb sib nrauj tag ntawd ces kuv rov qab tuaj mus kawm tauj dua na, ces kuv kawm xyoo ntawd kuv kawm tag nrho mus xya. Lub sij hawm wb sib nrauj tag ntawd tau peb lub hlis tom qab xwb ces kuv poj niam yeej hu xov tooj tuaj rov qab tuaj nrhiav kuv, rov qab tuaj thab kuv dua li qub na. Ces tej lus phem mas yeej tsis hais rau kuv li lawm, yeej hais cov lus zoo zoo rau kuv thiab xwb. Ces thaum xub thawj ces kuv yeej hais tias kuv tsis tham nws lawm vim hais tias zoo nkaus li tawb qaub ncaug muab nti rau hauv av lawm tsis xav yaim. Ua li tej laus piv txoj lus hais tias mov nchuav ces tsis puv choo, zaub nchuav ces tsis puv tais lawm, wb sib nrauj ces sib nrauj mus li tsis txhob sib yuav lawm. Es kuv txoj kuv lub hom phiaj ces kuv tsis tau yuav poj niam, kuv yuav mus kom txog kuv txiv lub hom phiaj es kuv yuav mus kawm ua ib tug lau yawm ntawd xwb, es thaum kuv kawm tiav ces kuv mam nrhiav kuv ib lub neej, es kom kuv poj niam ntawd kav tsij mus nrhiav ib tug hlub hlub nws, nrhiav ib tug kom muaj muaj nyiaj raws li nws niam txoj kev npau suav. Kuv kuj hais li ntawd rau kuv poj niam no, sij hawm ntawd mas wb twb sib nrauj tag lawm tab sis mas ua li tej laus hais uas roj av thiab lub ntais nyob ua ke tsis tau, txhuam tus twg ces yeej txais nrov poog xwb. Kuv lam hais li ntawd rau kuv poj niam xwb uas tab sis mas kuv yeej nco nco nws tas zog vim tias kuv poj niam thiab kuv wb mas yeej yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog, wb yeej yog nkauj nraug ib txhis raug los lawm ces wb lam sib nrauj xwb los yeej tso tsis tau tseg thiab. Ces ntxiv rau qhov kuv poj niam rov qab hais cov lus zoo tuaj rau kuv ces kuv lub siab rov qab qaug lais lawm no ces xyoo ntawd kuv kawm tag nrho mus xya xyoo ntawd xwb. Ces kuv poj niam kuj tuaj thawj kuv ces wb rov qab sib yuav zaum thib ob thiab na, sib yuav zaum thib ob ces wb yuav ces poj niam tuaj thawj kuv pem lub tsev kawm ntawd lawm. Ces thaum ntawd kuv thiaj hu xov tooj ncaj qha rov qab mus rau kuv txiv thiab kuv tus tij laug, cov tij laug lawv hais tias tam sim no kuv poj niam rov qab los thawj kuv lawm, es kuv yuav yuav no na. Ces thaum no kuv cov tij laug thiab kuv txiv lawv hais li no, txwv tuag nthi tsis pub koj yuav lawm na. Yog koj tseem yuav thiab ces peb tsis pub koj los nram peb tsev no lawm, koj taub hau ncaj twg koj mus twg, koj mus ua koj lub neej tshiab es koj tsis txhob los lawm, peb rhuav koj dhau lawm, hais li ntawd rau kuv. Tab sis mas kuv kuj xav txog ntawm kuv poj niam wb qhov phem mas kuj tsis xav yuav lawm, tab sis xav txog ntawm qhov nws wb thaum wb zoo zoo mas yeej xav yuav thiab. Tsis tas li ntawd los yog kuv mus yuav lwm tus los ces ntshe kuv tau poj niam los ntshe kuv ob tug me nyuam yuav tsis tau niam. Ces yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab hais tias lawv tseem yuav hais li ntawd rau kuv los kav liam. Yog kuv poj niam ces los yuav kuv xwb tsis yog yuav lawv, thiab tsis tas li ntawd los tsuav kuv ob tug me nyuam tau niam nrog luag hu xwb no ces kuv thiaj tau txiav txim siab rov qab los sib yuav zaum ob na. Ces thaum no kuv poj niam wb los sib yuav zaum ob no, ces kuv poj niam kuj hais rau kuv hais tias wb sib yuav zaum ob no yav tag los wb tsis pom dej dag wb siab tsis nqig, zaum no pom dej dag siab nqig lawm kuv poj niam yuav los hlub kuv. Niam tais yawm txiv lawv tseem yuav hais npaum li cas rau kuv poj niam los kuv poj niam yuav tsis mloog lawv hais lawm vim hais tias kuv poj niam no tsis yog yuav nrog kuv niam kuv txiv lawv, nrog niam tais yawm txiv lawv nyob mus ib txhiab ib txhis, yog kuv poj niam no yog tus ntxhais qhua xwb ces yeej yuav mus saum luag xwb. Es kuv poj niam nrauj kuv mus tau yog tau ib xyoos ntawd los niam ntsia tag nrho ntiaj tog qaum pes, cov me hluas nraug tuaj nrog kuv poj niam tham ntawd los yeej ntsia yeej tsis zoo li kuv li, kuv ib leeg thiaj tus zoo tshab ntawm kuv poj niam lub neej xwb. Es nws yuav tau ib ce khaub ncaws tshiab tshiab rau tej hluas nraug ntawd hnav, lawv muab hnav kiag lawv ua kuv poj niam ntej los kuv poj niam yeej tsis xav lawv lawv qab. Es tseem yog hluas nkauj hluas nraug xwb es lawv ua ntej yus twb tsis xav lawv qab lawm. Es yog kuv ces ua ntej yog kuv poj niam xav lawv kuv qab, hnav kiag cev me khaub ncaws los ntsia mas niam zoo nraug ntxiag. Ces kuv poj niam hais li no rau kuv thiab ces thaum no kuv thiaj li tau txiav txim siab, wb thiaj tau txiav txim siab rov qab los sib yuav sib sau ua ib zaug neej ua zaum ob na. Ces thaum wb los sib sau ua zaum ob no lawm ces niam tais lawv kuj paub hais tias lawv tus ntxhais tso tsis tau kuv tseg lawm ces lawv kuj tsis txwv tsis txiav wb txoj kev hlub lawm. Tab sis mas niam tais lawv kuj tu siab nrho hais tias lawv tus ntxhais tsis mloog lawv hais ces lawv tsis hlub wb lawm thiab no. Tab sis mas wb ib niam txiv wb kuj hais tias lawv txawm tsis hlub wb lawm los tsuav wb ob leeg sib nyiam xwb, txawm txom txom nyem los tsuav wb sib hlub xwb, tsis muaj qhov twg los wb mam li koom siab koom ntsws wb mam mus khwv thiab wb tug. Ces wb thiaj los sib sau ua ib yim neej ces wb thiaj los nyob ces thaum no kuv los kawm tsis tiav thiab ces wb thiaj tau los mus ua liaj ua teb cog qos tej ntawd xwb ces tom qab no npuaj rau cov yas pha las no los kuj muaj cov los pav loj tias kom sawv daws cog cov ntoo yas pha las no los mus muag lawv mam tuaj yuav cov txab no ces thaum ntawd Kuv poj niam wb kuj yog ib khub uas xub xub los cog cov ntoo yas ntawd wb kuj cog tsis ntau thiab ces wb kuj cog pab mam li ob phav tsob xwb. Ces thaum peb nyuam qhuav hlais ntawd ces 1 kis lus no twb yog li 16 17 txhiab kij lawm ces thaum ntawd peb yeej tau nyiaj kawg na, lub sij hawm ntawd peb yog cov xub xub cog. Ces kuv poj niam wb yeej yog neeg liaj neeg teb neeg tsis muaj qhua hmub ces wb los mus cog cov ntoo yas no xwb ces wb kuj yuav tau tsheb, wb yuav tau tsev caij ces wb kuj tsis txom, wb yuav tau tsheb caij wb yuav tau tsev nyob lawm ces wb kuj tsis txom nyem lawm thiab. Ces txhua yam txhua tsav nyob hauv yus lub neej yuav tsum yog yus tus kheej thiab yus tus poj niam txiav txim siab xwb thiaj li mus tau na. Es yog niam txiv kwv tij neej tsa ob tsag peb tsag qhia yus xwb ces yeej tsis npaum li yus qhia yus, yus qhia yus mas yus thiaj li ua tau li yus lub siab xav. Yog lwm tus qhia yus thiab lwm tus hais yus xwb ces yus mus tsis txog luag lub hom phiaj na. Ces yog kuv txiv qhia kuv xwb ces kuv mus tsis tau li kuv txiv lub hom phiaj. Ho tus twg kuv pom deb dag kuv siab nqig kiag lawm ces kuv teem siab teem ntsws los mus khwv ces thiaj los mus txog kuv lub hom phiaj xws li thiaj los mus cog ntoo yas pha las ntawd ces thiaj ua tau tsev nyob yuav tau tsheb caij. Tab sis mas kuv mus tsis txog kuv txiv lub hom phiaj ces kuv thiaj li tau los ua ib tug tub qoob tub loo xwb. Yog tias kuv mus txog kuv txiv lub hom phiaj ces tej zaum kuv nyaj yuav tseem hais tias kuv txom txom nyem los zoo nkaus li tus dej nyaj yuav ntws tsis tu thiab txog hli nyiaj hli nyaj tawm, txog xyoo nyaj laib nyiaj siv, ces poj niam me nyuam nyaj tsis tau khwv thiab. Tab sis mas txawm hais tias kuv tus kheej ho mus tsis txog kuv txiv lub hom phiaj, kuv los mus ua liaj ua teb no lawm los kuv yeej txaus siab txhua yam uas qhov kuv muaj thiab qhov kuv ua tau. Yog li ntawd zaj neej neeg muaj lub npe hais tias mus tsis txog kuv txiv lub hom phiaj, kuv muab tham los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias ib tsoom tub kawm thiab ib tsoom ntxhais kawm sawv daws, nej txhua leej txhua tus, nej niam nej txiv yeej muaj txoj kev cia siab, yeej muaj ib qhov chaw hais tias yuav cia nej mus kawm li ub li no, tab sis muaj tej tus kuj mus txog niam txiv qhov chaw cia siab. Tab sis muaj tej tus kuj mus tsis txog niam txiv qhov chaw cia siab los thov nej sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev thiab nawb mog. Yus niam yus txiv yug yus lawm lawv yeej cem cem yus, tab sis lawv cem lawv siab thiaj kheev, lwm tus cem lawv siab tsis kheev. Yus niam yus txiv lawv hlub hlub yus lawv thiaj cem yus, lawv qhia yus mus kom yus tau qhov zoo xwb, tab sis yus mus tsis txog los yus tsis txhob chim rau lawv thiab tau hais lub siab, yuav tsum tau hais zoo zoo rau lawv vim hais tias lawv yog tus muab txoj sia rau yus, ces yus mus tsis txog lub hom phiaj ces lawv yuav tau cem yus me ntsis lawm los yus ho zam txim rau lawv thiab na. Es yus niam yus txiv ces yeej zam txim txhua txhua lub sij hawm rau yus na, vim hais tias lawv yug tau yus los lawm ces lawv yeej zam txim txhua txhua lub sij hawm rau yus. Lawv tsuas yog xav kom yus tau lub neej zoo, xav kom yus muaj noj muaj haus xwb lawv thiaj cem cem yus. Yog li ntawd, zaj neej neeg no kuv muab tham los xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg nej sawv daws yuav nrog kuv mloog zaj neej neeg no thaum pib los txog lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd thaum kawg no kuj foom ib lo lus zoo tuaj rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi kom tau raws li nej lub siab xav. Peb mam sib ntsib dua.